Anthu ambiri akuyankhula mosiyanasiyana kusatira kumangidwa kwa mnyamata oyimba uja Dan Lufani. Koma funso ndikumati tingaphunzirepo chani nanga timvere ziti. Anthu ambiri tikuziwa kuti oyimba Dan Lufani anamangidwa mazulo wapa 11 March mchaka cha 2025. Ndipo nkhani imene inachitika pa 11 March inali yakuti apolisi ya Lingazi ananjata oyimba odziwika bwino Dan Lufani pomuganizira mulandu omenya nsikana ogwira ntchito ku waterboard yemwe amafuna kukaseka madzi ku nyumba ya Dan Lufani ku area 49 chifukwa chakuti panali mabiru a overdue, kapena tilankhule kuti panali mabiru amene anali osalipira kumeneku ku waterboard amene anali atadusa kale ndithu masiku ake okuti ameneka kuti alipiridwe. Izi zitachitika, mneneri wa polisiyo yemwe ndi Maria Kumwenda anasimikiza za nkhaniyo kuti Dan Lufani wasekeredwadi muchitokosi, koma mmamawa wapa 12 March mchaka cha 2025 polisi ya Lingazi ku Lilongwe inasimikiza kuti kaswiri oyimbayo amene ndi Dan Lu watuluka muchitokosi koma pa belo. Malinga ndi mneneri wa polisi yemwe ndi Maria Kumwenda anati Dan Lu akaonekera ku khoti posachedwapa ndipo kafukufuku pa nkhaniyo ali mkati. Komabe khwimbi la anthu likupereka maganizo osiyanasiyana pakumangidwa kwa Dan Lufani. Anthu akuti oyimba ambiri amafunisisa kuti nyimbo zawo zifike kutali mukanthawi kochepa pamene atulusa nyimbozo. Choncho akafuna kutulusa nyimbo amapanga zinthu zina zake zopepera kuti atenge attention ya anthu. Ena amalira monga mene adachitira Black Nina pa live Facebook zaka zingapo zapitazo. Ena kunyozana ndi munthu otchuka cholinga nawonso nyimbo yawo itchuke. Ena kumangidwa kumene ndipo anthu ena amatha kubweresa zipwirikiti m'banja lawo olo chibwezi chawo cholinga chokuti nyimbo yawo itchuke after nkhani yawo kukhala mkamwa mwa anthu. Izi zimangokhala kuti azipanga plani yomveka bwino ndithu ndi cholinga chakuti atenge attention yonse imene anthu ali nayo, ndipo nyimbo yawo ija ikafika imatenga attention yonse imene munali nayo ndi kuyika chidwi chanu pa nyimbo. Zikatero ma views a nyimbo pa internet amachuluka, anthu oyimvera nyimboyo amachuluka ndipo amakhala relevant. Amene amasatira nyimbo za ku Malawi tikudziwa bwino ndithu kuti masana apa 11 March oyimba Dan Lu anatulusa nyimbo yasopano mutu wake amati onse. Nyimboyo Dan Lu amafotokoza kuti si onse amene amamukonda pa moyo wake ndiponso si onse amene amamuda. Dan Lufani mu nyimboyo akuti anthu ena amamuda pamene ena amamukonda, choncho iye sangakomere aliyense ngati ndalama ayi. Dan Lu mu nyimboyo wapitiriza kufotokoza kuti olo ena azimuda koma bola iye zake zikuyenda basi. Koma nyimboyo itangotuluka patangotha maola ochepa ndi pamene Dan Lu anamangidwa ndi apolisi kuti wamenya nsikana wa waterboard ku nyumba kwake amene anabwera kufuna kuzadula madzi chifukwa cha mabiru amene Dan Lu anali asanalipire. Koma funso ndikumati inuyo mukuganiza motani pa kumangidwa kwa Dan Lufani? Pamene pali mafunso ochuluka kwambiri. Mukuganiza kuti iyi ndi stand chabe pongofuna kuti nyimbo yake aitchukise ma views ndipo iye wazichita sacrifice kuzionongera umunthu wake ndi kumenya mkazi ndi cholinga chakuti anthu akhale mkamwa za iye azindikire nyimbo yake komanso ayimvere? Kapena mukuganiza kuti izi zinangochitika chifukwa chakupsa mtima kumene Dan Lufani amadziwika nazo kuti samachedwa kuzipulumutsa zibagira? Maganizo anu ndi otani? Langa dzina ndi Sam Mavita. Ngati mwatolapo kenakake mu video ya lero ndipemphe kuti muchite subscribe, koma anyway chitani like video ina ili pa screen. Tiyeni tionere zimenezi.